free. 我终于会。 Instead, you usually cut to a reaction shot. 对，我要再回去往那边跑。OK， 我们终于看这一卡跟下两卡哦。Can't you just take this back and give me a good fresh plate? Instead, you usually cut to a reaction shot before an actor is finished with the play, or you start an actor's line when that actor is off screen and then cut to the end of the sentence. I'm not eating this. These are called L cuts and J cuts because if you look at the video and audio tracks on the timeline, the cuts are. OK， 他这边讲的 L 卡跟 J 卡，那我们就画面上来讲，就是两个人对靠的画面嘛，对不对？那但在这个声音的剪接上，我们常常会有这种画卡的事情。好比是说我的声音，好比说我是那个女的，我是那个女的，然后我的话是在画外，对于画面上来讲是在画外，所以它有可能是在那个女的的拍女的那一卡的声音，然后连接到这个男的这一卡。 就是这样子的概念。那这样子在一般的在戏剧的场合运用到的非常多。然后我们看到可以看到我的滑鼠这边它有做一个 close play， 这个我们把它当做是声音的比重。那在声音的领域里，它叫 close play， 就基本上是它自己会这边拉出来，然后去飞到，然后下一卡进来之前飞进。那这个基本上就是所有声音的连接几乎都会用到，就是你每一卡中间。 很常会用到这样子的一个工具。好，看一下哦。This is a bedrock editing technique for visual interest, but it also helps a lot with your audio because. Here you go, love. 2 eggs, let me slide away. I'm not eating this. Sorry, hon. That's all we had time to get. Maybe you can take it over there and see if they can clean it up. Can't you just take this back and give me a good fresh plate? Oh no, no time for that. We're on a deadline. You know, short schedule. Cutting between audio takes while the visual take remains the same. Any differences in the audio will be less noticeable. And if you apply a crossfade between the audio takes, the transition will be even smoother and hardly noticeable at all. Even better, sometimes you can use a dialogue recorded in one take in place of the audio recorded in another, like in this over-the-shoulder shot. If you can, there will be no break between the audio takes and no audio difference at all between the visual takes. You can't get it smoother than that. And give me a good fresh plate? Oh no, no time for that. We're on a deadline. You know, short schedule. You did the best you could. Don't worry though. You can fix it all in post. You know, when you're better. When you start looking at your audio, 接下来是讲音量的部分哦。我们在现场录到的时候，一定会忽大忽小，这是难免，就是说一定制作人决定的时候。那在编辑完、在 edit 完、在剪辑完声音，第一个下一个要做的事情就是音量。有时候我在编一边。 not relying on your ears to tell the story. If you watch the levels later, you can be sure that your graphic OK， 我们看一下这个表头，那在任何剪接或者软体上都会看得到。因为我们现在在处理的这个环境都是数位的环境，那表头的最大声就是零，是零，不是零所以最大声就是零，不会再大了。然后。 也是-6或-3，最大的这个部分。Some dialogue ones go higher or lower, but again, watch your levels. If you're high into the yellow range, you're pushing the limit of time for your audio. At -3, you're in danger. For quieter dialogue, lower than -20, you risk the audience not. 然后我们看现在表头这个右上角边有红点，那红就是定，就是爆。那在数位的领域里，声音爆了就是爆，怎么样都没有救。那有一些工具可以，好比说 limit， 但是我们今天应该不会讲到，就是或者说你干脆你就尽量的控制你把它控制在不会爆。Situations. Once you figure out the level,
的问题。你刚刚听到他刚才讲过有一个滋的声音嘛？那这个毫无疑问对电子没帮助，是把它剪掉。那剪掉之后要拿什么东西来贴？这是环境，它是入痛。那通常这个又要来讲一个基本概念，这个跟拍摄时有关的。通常我们在任何一个场景拍摄完或者整场完了之后，就会要大家在原场能够动的情况下就先录一支，就另外录30秒的环境音。就是连续30秒环境，然后现场不能有任何声音。那个的 rooftop 环境就可以拿来我们在每一场剪接的时候使用。像他现在就是把这个字剪掉，然后贴上另外录的这个环境音。这个也算是在声音剪接的一个基本功啦，但是前提是你要有这个素材，所以很多东西还是在现场都要准备好。对，所以他在这边也讲，所谓的 rooftop 也可以户外也是叫 rooftop 嘛，那就是一个现场环境的意思。那有那个环境，我们在剪接的时候，后置剪接声音的时候就可以，甚至包括你要重配，事后如果假设有1-2卡需要重配的时候，你也需要环境来衬底。好，我继续往下讲。OK， 他这边讲的是另外一个情况，就是他现场其实是录得非常干净，但是他不想要那样的感觉，所以现在这里加了一点点呼的环境，非常小，但是是一个氛围。声音管理里面处理一些杂音的工具，像他现在在用的东西就是叫 denoise， 所以他这边叫这个。那在我这里面应该是叫 denoise， 但它的逻辑是这样子，你选一段，好比是说0.1。And you can set some parameters. 好比是说，他现在这边选取的这一块是空的，就是没有任何对白、没别的声音，所以这一段，现在我们看到一部这个反蓝的这个区域，显然就是一个环境单纯的环境。那你都是这种 plugin 可以学这一段的环境音，然后去把让整段声音去依照我们现在选取的这个去把它抵掉，它有一定的效果。那如果原来这个大概10 dB 是没有问题，就是你去把它抵10 dB。那比较好的 plugin 也许处理到25 dB 都没有问题，那就会非常好用。那这个算是少数几个真的让原本录烂了，然后可以把它救回来的工具之一。Denoise 算是很好用的工具。对 ，Pro Tools 里面都有。Cheap software is pretty expensive. OK， 他接下来介绍的是这个 EQ， 就是调频率的工具。那这边我打算要快速的是很好的一个处理，就是说我们可以因为声音的质感而调，就是说为了去杂音而调 EQ。尤其是说如果你没有好的监听环境的话。On the lower end of the spectrum, and maybe get rid of a low bass line as a singer-songwriter low. The human voice covers a huge range of frequencies that cover most of the audible spectrum. If you're eliminating a noise at a certain frequency, or